Ya, kita saksikan atraksi manusia petasan. Sampai yang ini lakukan itu nggak punya itu. Nah iya. Yang mana yang bermaksud Pak? Yang itu kan yang bajunya putih, celananya putih, sampai sepatu juga putih. Nah, Iya. oh yang ini ada Nah, iya. maksud. Emang abang nggak tahu bang? Bang, kalau saya tahu saya kalau kanannya sama abang. Kalau abang nggak tahu bang yang kasih tahu bang. Nah. Ini salah satu pembalap DGS. Waduh, Oh. kalian tuh. Iya. Iya, bukan main. Nah, Jadi ini abang rame-rame ini rombongan besan bang. betul bang. Jadi begini aja bang, ambil petasan dalam sampai aki-aki mau mentelan. Ini kalau kata abang rombongan besan baru pada sampai, biarin bang dari belakang minum kopi bareng mentelan. Waduh, abang saya Lah, iya. yang saya benar-benar ngopi baru datang. Baik abang kalau begitu bang, kalau laki-laki bawa buntelan bang, laki bawa itu menarik. Kalau abang beli kopi tenang, agak usah bang. Lah, ngapa? Kalau tebokin. Ya elah bisa aja abang. Nah. Tadi kalau kata abang tadi gua lima abang jemurin. Betul. Gua sapi dibagi tiga. Iya. Kalau kata abang bikin kopi takut kerepotin. Ya, betul. Ada yang tanya bang, sama pengecek di dapur kopinya kagak. Ada, ini kopinya kagak. Waduh. Bang, kalau bawa sapi dibagi tiga, bang, mau buat lima itu baru bang. Waduh. Kalau abang bilang mau minum kopi kopinya kagak, apa abang nawari? Ya elah bang, lagi namanya Saya orang basa basi. Iya, tadi kalau kata kong saya bang, kios siput main Bang. Biar kata muka kusut, yang penting ada hiburan. Hiburan. Iya, namanya orang nawarin pagi-pagi emosi aja, Bang. Eh, jangan kayak orang tetangga saya, Bang. Apa? Lah iya, bengong, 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 kagak ada bercandaan dia. Apa? Lah gila. Eh. Lah, iya. Bang, tanya aja kita. Tanya. Tanya. Bang, saya mau nanya lagi nih sama Abang. Nanya dulu, Bang. Iya, saya mau nanya pakai bahasa Inggris. Emang saya sekolah kagak lulus-lulus. Eh. Dan saya mau nanya pakai bahasa Arab. Semalam saya ingat, pagi-pagi saya lupa. Ya, betul. Tapi saya mau nanya pakai bahasa pantun lagi aja, Bang. Nanya dulu, Bang. Ibarat kata begini, Bang, buat net duri-duri kedorong muda seger rasanya. Ini abang sama rombongan terlanjur datang kemari, pengen tahu maksud sama tujuannya. Oh, ini abang pengen tahu, Bang. Lah pengen, Bang. Kalau abang pengen tahu, ini yang kasih tahu, Bang. Bang, dari tangan abang ke tahun ini abang sepeda. Waduh. Kalau abang pengen tahu, mas datang naik kemari, Bang, cuma satu. Mau ngapain? Nganterin tuan raja muda. Oh. Waduh, jadi dia pagi-pagi katanya, Bang, mau nganterin janda muda. Mau nganterin siapa? Raja muda. Raja muda. Raja muda. Wah, yang namanya Bang Dika. Betul. Wah, ya Bang Dika namanya tegang banget, Bang. Wah, itu tenang-tenang aja, Bang. Saya mah kenal banget, Bang, sama Bang Dika. Nah, iya, ini tiap malam minggu dia ngacong kemarin nih, Bang, naik motor gede nih. Diri-diri, ini sekarang udah rame-rame aja. Tenang aja, Bang. Waduh. Saya mau nganterin Bang Dika, bukan nganterin Bang gampang. Iya. Jadi ayo udah boleh masuk nih, Bang. Jadi abang pengen masuk. Pengen masuk, Eh Bang. Bang, kudu abang tahu, Bang, ibarat kata begini, Bang. Hati-hati main jarum tangan tertusuk burung nuri aja patah sayapnya. Nggak sembarangan abang boleh masuk sebelum dituruti syarat-syaratnya. Oh, jadi kudu ada syarat, Bang, masuk kemari. Jelas kudu, Bang. Nah, baik Bang, kalau begitu, Bang, kalau mau nuri pakai sayapnya, sayapnya mana, Bang, yang obatnya? Kalau mau beli abang minta syarat, syaratnya mana yang boleh terus? Jadi abang pengen tahu syaratnya apa? Kalau bakal ciri mau pengen taksiran ular gulung di atas batu. Kalau emang abang sanggup jalan ini syarat, kalian dulu, Bang, saya punya palang pintu. Mana nih, Bang? Nih, sini lu. Mana, mana? Ya, terus. Kabur aja lu. Berganti baju nih. Baik Bang, kalau boleh terbang, kalau yang dulu di atas batu, Bang, boleh jalan dari Ciawi. Waduh. Kalau abang punya palang pintu, ya bawa ke dari Ciawi. Waduh. Ini Bang, jawara, ini jawara dari Betawi. Iya. Eh Bang, tadi kalau kata abang burung dara dari Ciawi makan Betul. bawang campur ketan. Ini dia jawara dari Betawi. Betul. Saya kira dari Afrika Selatan. Lu berani lawan dia? Iya. Lu kalau berani lawan dia, tahu Bang. Ah. Ngapain? Bentar, Bang, gua punya pantun, Bang. Lah iya. Eh Bang, kalau tahu, Bang, dalamnya rawa, pasti lu tahu, Bang, kali semana. Kan tempat gua mancing. Lah apa urusannya sama mancing lu? Liatin dulu, dengerin. Dengerin dulu dah. Bang, kalau tahu, Bang, dalamnya rawa, pasti lu tahu, Bang, kali semanan. Kalau mau tahu, Bang, ini namanya jawara, lu lihat nih, Bang, gua punya mainan. Ayo, Bang. Eh, lu lihat, Bang. Iya. Ayo, oke. Tuh, Hot, hop, cet, hot. Tuh. Udah, Bang, segitu aja, Bang. Emang apa, Bang? Lah itu baru kembangnya, Bang, belum bijinya. Biji apaan, Bang? Lah biji mata lu somplak. Nanya mulu lu. Eh Bang. Apa? Eh Bang, bulan roa jangan dihitung. Baca rawi pelan-pelan. Aneh malu sama roanya Bang Pitung. Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji, main pukulan. Betul. Cakep juga. Coba lanjutin. Jurus nangkep jurus. Tuh. Oh iya. Ya Bang, jurus deh, Bang. Iya. Apa? Rumah ntar. Lu berani? Lagi, Bang. Lu berani lu lawan? Ayo. Ayo lu lawan dah. Bang, lu gonggo, gua gonggo. Gonggo hitam kudu dimatiin, Bang. Iya. Lu jago, gua jago. Hari ini juga kita buktiin. Eh Bang, kok kame ame. Belalang kopo-kopo. Perang biar rame. Gua jago mau diadu. Ah. Iya. Hot, bat, hot, bat, Lu buat dia, Bang. Iya, udah, ayo. Eh, Bang, makan soto di atas meja campur buntil harganya 5.000. Iya. Eh, tadi gue jatuh emang sengaja, maksud gue kahang pentil jambul. Lanjutin, Bang. Pentilnya itu, pentilnya itu. Gua habisin. Lalu begitu doang. Oh, iya. Elah. Kagak emang dari tadi saya liatin dia curang, Bang, mainnya. Curang apa, Dan Bang? masa mainnya berantem betotan begitu. Ibu bayangan. Waduh, tenang-tenang aja, Bang. Jawabannya di belakang ada 3 karung, Bang. Itu gimana, Bang? Kalau dileleh. Bang, jangan, Bang. Nih, satu lagi nih, Bang. Wah, elah. Ya, aku nggak tahu siapa dia, Bang. Ini gimana, Bang? Jawara, Bang. Bang, makan murah, makan di warteg, makan rawon bersama Jawa. Abang bawa Jawara baliknya besok. Ini Jawara bawa ke anak gua. Hei, Bang. Iya, Hei, Bang. Gua bahas pantun lu, Bang. panas juga. Dengerin nih, Bang. Heeh. Hei, Bang. Hei, Bang. Awal kasih ternyata. Lupa, Bang. Hah? Lupa. Nah, gua nanti gua lagi aja lupa gua pantun. Gimana sih lupa? Nah, itu dia, Bang. Makanya saya lupa. Pantun menjelang lupa lupa. Iya, Bang. Bang, Bang. kalau kata lu, Kalau kata lu, makan rawon, makan rawon, Masakan Jawa. masakan Jawa, Belinya. belinya di samping di sekolah. samping sekolah. Kalau kata lu, Kalau kata lu, badan gua, badan gua, kayak kayak anak gua. Padahal, kayak beduk musola. Kayak beduk musola. Sama aja, Bang. Kayak bela lagi. Lagi mana Jawara, Bang? Elah, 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 satu lagi. Elah, ini Jawara, Bang. Ini Jawa. Wah, elah, Bang. Iya. Jalan-jalan ke pinggir rawa, paling enak makan kue bugis. Cakep. Sih saya akuin, Bang, bajunya emang Jawara, tapi tampangnya Apa? kayak Teletubbies. Pengen lu, Orang Bang. masuk udah dikatain. Gua baru masuk udah dikata-katain. Lah emang apa? Gua mau ngomel. Wah, elah. Gak ada berani-beraninya ngomong gua. Jangan diulangin. Jangan diulangin. Jadi lu yang halang-halangin semua nih. Betul, Bang. Tuan Raja gua udah mau masuk, lu halang-halangin semua. Lah iya. Eh, lu mau pulang kagak lu? Gua bilang kagak. Lu mau pulang? Gua bilang kagak. Gua yang pulang. Lah dia kagak mau pulang. Hei, Bang. Gua punya pantun buat lu, Bang. Jalan-jalan ke pinggir rawa. Paling enak makan kue. Ya itu mah Bebel. Tahu siapa dia? Bang, naik perahu di banjir kanal, lama-lama perahunya miring. Lu nggak tahu dia Jawara terkenal. Tapi kalau di rumah tukang cuci piring. Sono, bisa ngapain kemari? Umurnya ngomong jadi kepotong ini. Jadi lu di sini mau ngajakin berantem? Betul, Bang. Bang, kita ini orang Betawi, Bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalah menang bukan ukuran. Iya. Mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, lu ngajakin damai. Damai. Eh, orang-orang yang nikah kita yang pada berantem. Oh ya. Tambahin. Ngajak damai. Damai. Gimana nih, Pak? Ngajak damai dia. Aduh. Damai aja. Damai aja kan damai itu indah. Damai ya. Hatsam. Lu kan gimana? Eh, ya kan lu RT gua, RW gua bohongin. Itu rumah. Lawan. Eh, Bang, lu kenalin jari gua ada jari 5. Udah tawa. Eh, dari lu jempol semua. Gak jelek bego. Borongan. Eh, Bang, lu kenalin jari gua ada jari jempol, ada jari manis. Lu tantang gua terima, gua tampol jangan nangis. Iya. Eh, Bang. Ya. Baju hitam, celana hitam, belinya di Keramat Jati. Lu tukang berantem, gua tukang berantem. Jangan berhenti sebelum ada yang mati. Eh, Bang, binatang keong disangka sama kita, dapatnya banyak di bawah dalam kain. Lu kalau ngomong jangan banyak bacot, sekarang juga kita mulai. Bang. Dulu. Eh, gua masalah berantem bukannya sombong. Eh, ini lu kenalin ukuran gua. Sama ukuran lu. Nebak di laut. Iya. Laut yang kering. Eh, nebak di gunung. Gunung yang meleduk. Salah gua. Eh, tapi nebak di nampan. Iya. Nebak di piring. Iya. 2 kali nambah. Lawan dah bang, habisin dah. Mau putus ya. Biasa kalau masuk ganteng ganteng. Kurang lo beda beneran. Latihan nggak begini. Ah, bisa beneran gua. Lagian itu mah bang, makan ketoprak di pasar Mester. Habis makan main tanjidor. Pas sekali keprak udah keteter. Jangan-jangan bijinya kondor. Anak kucing. Lalu keteter. Teter bang. Nah nih, kalau keteter lu gua, anuin dah. Lu kenalin tuh golok ah. Hei bang, lu mah udah jelek blow on sih. Lalu kan ngasih main cabut aja. Hei bang, lu kenalin golok gua dari Cibatu asalnya setiap hari Sabtu. Lu jangan bikin hati gua gerutu terberbincang atu-atu. Hei, kita aduk beli ke piring. Lu pakai golok pelan-pelan gua nggak bakal lari. Apa emang? Lah gua naik motor. Ngapain lari? Lalu dari mana golok lu kayak ambil itu? Hei, ini baru golok yang gua ambil. Iya. Ntar lagi bini lu yang gua ambil. Kayak bang Jamal udah konyol gue. Bini laki. Hei bang, kalau berantem jangan bawa-bawa bini bang. Emang apa? Lah gua belum nikah. Lu jelek. Gua capek. Udah gue. Ten maju. Nyantai lah lu. Jangan dia mau udah rapi. Udah rapi. Lah iya. Yaudah gue yang lanjutin. Kalau rumah berantem gue pegang golok. Waduh, habis dah dia orang Mau marah, mau marah. Siapa yang nyiram gua? Tahu. Siapa lu ya? Gua nggak tahu. Emang apa? Masuk air. Panas-panas ini ada hujan. Sih, ada yang kalah, abangnya kalah. Waduh. Lah tenang dulu bang, masih ada lagi. Lah iya. Waduh. Bang, udah. Udah gua kagak kata. Ya iya dah. Ya elah emang bang, saya akuin ini permainan top markotop bang. Waduh, waduh, waduh. Jadi kita begini aja bang. Tadi abang nih jawara semi dua-duanya udah dikalahin bang. Ini satu lagi bang. Tadi permaisuri minta syarat nambah. Gembel katanya. Lah iya. Kalau kata dia begini bang, gua anter, gua lari, mundur, jalan mundur. Ini kalau sekalian abang nganter datang kemari, tolong bang dibawain salawat itu. Coba abang bawain. Salawat tustur bang. Biar ada salah. Lah iya. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma.